Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sahabat Nahara, ketemu lagi dengan Najwa. Hari ini kami akan membuka paket ini dari Magicsen. Ini lewat Bukalapak. Ini untuk Najwa, maksudnya Nahara. Bisa dilihat. Oke. Jadi sekarang kita mau buka. 1, 2, 3. Ayo kita buka. Ini itu dari Jakarta. Wow, ini kita beli ya lewat Bukalapak. Oke, kita buka lagi. Ini ada 2. Wow, oh my god. Wow, teman-teman. Wow, squishy. Thanks ya. Wow, lihat bisa dilihat. Oh my god. Oh my god. Ayo kita buka teman-teman. Aku ambil gunting dulu ya. Ini ada apa? Pencet lagi ambisnya. Oke teman-teman, jadi ini ada yang ini. Oh my god, so banget. Kita keluarin dulu ya sayang. Wow. Ini ada yang ini. Ini ada burger. Jadi ini ada yang kami punya, ada yang teman aku punya. Jadi yang burger ini kami punya, yang ini teman aku, yang ini kita punya. Ini langsung kita buka aja ya semuanya. Ya, ayo kita buka. Oh my god, keren, aku udah gak sabar untuk ini. Oh my god. Ayo kita buka dulu semuanya. Pencet yang tadi, Bu. Nah, teman-teman, ini dia yang spesies-spesiesnya. Jadi pertama ada burger. Ini. Tada. Aku suka banget. Ada ice cream. Ada kue, ini burgernya ada 2, ada donatnya juga ada banyak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ada 8 teman-teman. Wow, ada pisang juga. Wow, pisangnya ada 2 teman-teman. Ini enggak? Ini ada yang Hello Kitty, ini kue Hello teman-teman, ada 2 juga. Ini pan. Ini waffle. Ini waffle. Oh, waffle. Ini Hello Kitty. Kita belum tahu. Ada yang pink. Ini ada yang apa? Kue cake. Ini ada yang cake-nya ada 3 teman-teman ternyata. Oh, 4. Ih, lucu amat. Ini ada 2. Ini ada es krim. Minyak itu ada 2. Sama yang ini teman-teman. Ini tuh slow banget. Kecil tapi slow. Oke teman-teman, ini saja squishy-nya kami yang kami beli di Magicsen. Di Bukalapak. Kalau kalian mau beli juga di Bukalapak ya. Nah teman-teman, tunggu ya video squishy collection kami yang kedua dan ABC Squishy Tech dan yang masih banyak lainnya. Dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.